tentation des nuages. En vain, les vitres glauques des vieilles maisons sont un rempart de verre angle qui s'interpose entre la vie en fièvre et la calme âme enclose. Elles n'ont qu'embrumé l'appel des horizons. Le lointain ciel sans cesse y passe et les aère du prestige de ces beaux voyages tentants. Les nuages qui sont des robes du temps se reposent parmi ces armoires de verre. Les midis, d'un vaste or fluide, le soir mauve, l'aube, tout ce qui passe et part incessamment, vient tenter l'âme en songe ici, qui se croyait sauve derrière le cristal de son renoncement. Ah, les vitres, toujours reprises par l'œil, qui, reflétant la vaine ivresse du départ, sont complices du ciel en marche qui convie, comme s'il y avait le bonheur autre part. Tentation dans les vitres fallacieuses qui propagent en l'ombre intime des maisons la vagabonde humeur des changeants horizons et leurs roses et leurs flammes silencieuses. Et tu souffres, pauvre âme enclose qui songeait dans le sage insouci des âmes qui renoncent, car les vitres qui s'éclaircissent ou se foncent s'emplissent de l'ardeur fiévreuse des projets. Les vitres ont trahi, demeurent mal gardées. Mais les vitres déjà, pour avoir accueilli les vieux couchants, ont pris soudain un air vieilli, courtisanes que les nuages ont fardées. Sur le ciel immuable ont flotté des nuages, tissus la dérive et parure changeante. Ô nuages, partis pour de lointains voyages, entrant soudain dans mon âme qui s'en argente. Et je suis dans mon âme, calme, ils s'en vont, les nuages qui se défont et se refont. Le couchant triomphal est une fin de règne. Des cuivres de victoire et d'amour le soir, des drapeaux sont hissés, un son nombreux imprègne le fond du ciel qui s'enrougit comme un pressoir, et l'on croit voir s'enfuir une armée ennemie. Maintenant c'est la paix de la lutte finie, l'orgueil, et l'on entend le bruit lourd de sa clé. C'est l'accomplissement, le butin étalé. L'or du soleil, les nuages comme des porches, d'où l'on voit des palais d'azur s'approfondir. Et le ruissellement de joyaux et les torches dont les gestes de feu conduisent en attire. Couchant sublime, architectures inouïes, premiers astres qui font le ciel fleur-de-lysée. Et là-bas, toutes ces chevelures rouillent, comme un lin fin dans un étang cristallisé, moisson des longs cheveux fauchés des ophélies. Charme de l'équivoque et des anomalies, vertigineux palais que des nuages font, auxquels à chaque instant quelque chose s'annexe. Nuées en forme de montagnes qui se font, petites brumes roses offertes comme un sexe. Vapeurs se contractant en bêtes de blason, qui sont soudain des léopards ouvrant leur gueule, ou des licornes dans le soir piaffant seul. Puis voici d'autres jeux occupant l'horizon. Les nuages sont purs comme des mousselines. On voit des communiantes dans des berlines qui jettent par les portières des nénuphars. Tout est blanc dans le ciel qui croit que c'est dimanche. Or, tout ce luxe du couchant, ce sang, ces phares, ces grottes, ces
palais de fille or et blanche, cette mer bleue où dort la coupe de Tulé, cette splendeur que plus personne ne dénie, et qui semble un triomphe récapitulé, c'est l'image de la vieillesse du génie. Le gris des ciels du nord dont mon âme est restée. Je l'ai cherché dans l'eau, dans les yeux, dans la terre. Gris indéfinissable et comme velouté, gris pâle d'une mer d'octobre qui déferle, gris de pierre d'un vieux cimetière fermé. D'où venait-il, ce gris par-dessus mon enfance, qui se mirait dans le canal inanimé? Il était la couleur sensible du silence, et le prolongement des tours grises dans l'air. Ce ciel lumineux et immuable avait l'air d'un veuvage qui ne veut pas même une rose, et dont le crêpe obscur sans cesse s'interpose entre la joie humaine et son chagrin sans fin. Ah, ce ciel gris, couleur d'une cloche qui teinte, dont maintenant il porte toujours ma vie éteinte. Et pour moudre ce ciel, tournaient quelques moulins. La fumée a monté d'étoiles languissamment, pour aller dans le ciel rejoindre une nuée, où, pensive, elle s'est comme continuée. Oh, nuée, amarrée au fond du firmament, c'est un calme navire, une île irrésolue, que des alluvions de fumée ont accru. Et le vent léger joue en ce jardin changeant, tantôt s'élargissant et tantôt s'allongeant. Nuée consistante, à peine située. Mais la fumée entre dans elle et disparaît. La fumée est la jeune sœur de la nuée, toute fragile et l'air d'apporter un secret. Or la nuée, en l'accueillant, son influence, car la fumée est gaie ou sévère, suivant qu'elle sort d'une auberge ou monte d'un couvent. La nuée, à son tour, on change de nuance, et quand nous la voyons rose ou grise ou tout or, c'est qu'en elle est entrée une fumée en fuite, lui racontant, récit d'amour, récit de mort, l'histoire du foyer qui par l'âtre s'ébruite. L'aube a déchiré l'ombre et commence d'éclore. Des mots de prélude enflés jusqu'au lilas. C'est entaillé des nuages en falbala. Elle se décolore, elle se recolore. Alors c'est le miracle opéré comme un jeu. Le ciel est tout à coup une plaine de brume. Une église à vitraux qu'un peu d'encens fume. Le ciel est un bûcher de lys qui sont en feu. Dans des tuiles en fleurs,
naissance infuse, puis il descend du ciel une fraîcheur d'écluse. Et, comme l'eau tombant qui s'engendre de soi, des vapeurs ont jailli par chutes graduées, telle une cataracte au liquide nuée. L'horizon se recueille, un moment se tient quoi, mais voici qu'à nouveau la jeune aube irradie. Elle achève la nuit sous sa clarté brandie, étendant l'air de clarté sur un espalier. La lune, au fond, se dédore comme une icône. Quelle chimie en fièvre su multiplier, ses affluents de rouge et ses halos de jaune, comme si l'aube avait délayé l'arc-en-ciel. Explosion de la jeunesse. L'aube exulte, puis se calme, et bientôt, assagit, elle sculpte des nuages dans l'or uni d'un ciel de miel. Dans les ciels de Toussaint la pluie est humble et lente. Maladive beauté de ces ciels où des fils ont capturé notre âme en leur réseau subtil, les chevaux qu'on croit frêles et quenouilles violentes. Quel remède dans l'ennui des longs jours pluvieux, et comment éclaircir lorsqu'on y est en proie les mystères de leur tristesse qui est l'armoire. Sont-ce les pleurs du ciel? Pleurer avec quels yeux? Sont-ce les pleurs du ciel en deuil de quelle peine? Car la pluie a vraiment une tristesse humaine. Pluie éparse, mais elle nous atteint. C'est comme afin de nous lier à sa peine contagieuse. Elle s'étend dans l'atmosphère spongieuse et grise, elle renaît d'elle-même sans fin. Pluie étrange. Est-ce un filet où l'âme se mouille et se débat? Est-ce de la poussière d'eau ou les filochements fil à fil d'un rideau? Est-ce le chanvre impalpable d'une quenouille? Ou bien le ciel a-t-il lui-même des douleurs? Y pleut-il simplement les jours que le ciel pleure? Alors tout s'élucide, attraction des pleurs. La pluie apporte en nous les tristesses de l'heure, insinuante, jusqu'en nous elle descend. Elle cherche nos pleurs et va les accroissant, aux pluies alimentant le réservoir des larmes. Inexorable pluie, apporteuse d'alarme. Nous n'en souffrons si fort que pour prévoir un peu qu'après la pluie les heures sombres enfuient. Même lorsque le ciel sera de nouveau bleu, il nous faudra plus tard pleurer toutes ces pluies. Le soleil monte et brûle au haut du ciel d'été. Comment subir ces feux, son or diamanté, luxe aveuglant d'un grand saint-sacrement solaire? Or voici ça et là le reposoir paisible d'une nuée aux plis ombreux d'étoffes claires. Grâce à ces frais abris, l'azur est accessible. Jardin disséminé aux quinconces de neige, grottes de ouate, de mousseline bouffante, éventail de duvet dont le ciel chaud s'évente. Ô nuages, frais comme les nuits du Corrège, et bombants, et aussi des croupes nonchalantes. Fraîcheur des chairs, celle des eaux, celle des plantes, tout ce que l'univers de frais s'y résume.
dans les immensités par le soleil chauffé, ils sont de bons relais, des oasis de brume, des étapes aux rafraîchissantes bouffées. Ainsi les plans divins sont bien harmoniés. Que ferait le désert sans le frais des palmiers? Et que ferait l'azur s'il n'était versatile, avec sans cesse un nuage qui le ventile? La lune m'a hanté d'un paysage blanc, pays immaculé dont la candeur enjoule, terre normale qui scintille en assemblant un climat d'île chaude et la blancheur du pôle. Unanime blancheur des rivières de lait, tout opaques, que ne maquille aucun reflet. Rien que des lys sans papillons qui les obsèdent, des collines de neige qui seraient tièdes, et roseaux écorchés dont la moelle est tenue pour avoir l'air dans l'air d'une moisson de cierge. Ô lune, pays blanc d'où je suis revenu, fou d'avoir traversé votre dortoir de vierge. Torpeur de certains soirs à la fin de l'été. Le ciel brûle, il est en fièvre, rouge et livide. Il est mélancolique et plein d'anxiété, comme, après la musique, un jardin qui se vide. L'aspect en change à tout instant, telle la mer. Mais le ciel est solide, on dirait une chair que tourmente à cette heure une pensée impure. Délire de malade et cauchemar du soir. L'astre comme une plaie au bas du ciel, suppure. Qu'est-ce qui va venir et qu'est-ce qu'on va voir? Le ciel de plus en plus est tragique. Il bouscule les nuages comme un fiévreux césarée, couchant de l'équinoxe et de la canicule. Ici, des lacs de fiel, là, des rayons caillés comme du sang, plus loin, des fleurs empoisonnées, un moutonnement blanc-vert de brebis mornées. Ah, les tragiques soirs, ciel pestilentiel, qui, plein d'angoisse, a l'air d'un jardin des olives, ou plein de fièvre, a l'air de vendanges lascives. Ciel d'amour, ciel de mort, ô trop vénéneux ciel, vénéneux comme le maquillage des pitres. Trouble de ces soirs lourds remplis d'exhalaisons, où l'on se signe au fond des peureuses maisons, devant un éclair brusque et qui souffre les vitres. Le soleil dans la brume est en convalescence. Va-t-il guérir de la brume tout éphémère? Va-t-il mourir de la brume qui s'agglomère? Il a l'air de quelqu'un qu'on revoit dans l'absence. Il lutte, son visage est exsangue, se fane.
La brume s'interpousse, elle est si diaphane que c'est comme un encens nimier qui fume, que c'est comme une vitre, un écran de fumée derrière lesquels l'astre attend sa destinée. Obstacle frêle, dirait-on, que cette brume, mais pas assez pour que le soleil s'en délivre. Sois le malade, ôté des vitres, qui va vivre. C'est fini, la légende enfantine des astres, de les croire vivants, de les songer délices. La nuit souffre de ces millénaires désastres. C'est fini de rêver le ciel, comme jadis, un champ bleu qu'une main partiale ensemence. La science le prouve, une agonie immense, soleil mourant dont le décès est calculé. Désert nuit, sans écho, cendres de nébuleuses, étoiles qui sont des orphelines frileuses, globes dont le soupir est inarticulé, achevant de périr comme en des léthargies. Ciel qui s'éteint, vaste hôpital de l'infini, où la lune, antique diseuse d'élégie, semble malade, tant son visage est blêmi. Tel soir, surtout, elle est plus pâle et délayée. On dirait une hostie au fil du ciel noyée. On dirait un cadran de tours miré dans l'eau. Lune en exil que nulle étoile n'escorte. À l'horizon désert, elle a l'air d'être morte. Lune exsangue sur l'oreiller de son halo. Le soir tombe, le vent tiédit, édulcoré par la calme fraîcheur des pièces d'eau voisines. On sent dans l'air du lilas neuf et des glycines, tandis qu'un astre vieux, d'or détérioré, émerge, puis un autre un peu moins incolore. Or les jeunes étoiles ont aussi jailli. Alors, honteux du premier astre trop vieilli, voilà le ciel soudain qui leur réincorpore. Cœur s'est affligé du départ des nuages. Navires indolents, signes à parir, eux qui partent sans cesse et qui s'en vont ailleurs, y vivent la bonne aventure des voyages. Bohémiens des crépuscules, ils s'en vont, clairs fichus, au hasard erre la caravane. Ils sont tout assombris dès que le ciel se fane, et ce sont les pays traversés qui les font. Ô petite nuée, au vent qui se modèle sous la forme d'un astre ou d'un continent blond, que, dans sa course molle, il admire en surplomb, ciel du soir où chaque île vit sa sœur jumelle. C'est de toujours partir qu'on est toujours changeant. Beau nuage, brume frêle qui s'abandonne. Moi je vis comme un arbre,
et me sent monotone. Ah, c'est quitter enfin soi-même en voyageant. Partir. Être le nuage qui se disperse, qui se livre docile au vent, au tour, au mât. Ne vouloir être aussi que selon les climats et selon la douceur de l'heure qu'on traverse. Recommencer sa vie en la changeant. Oui, c'est se refaire une autre âme en face d'autres fleuves. Se sentir toujours neuf devant des roses neuves. S'éveiller chaque jour comme si l'on naissait. Mais qu'est-ce une autre terre, une autre floraison, et le temps qui chemine avec d'autres visages. C'est dans soi qu'on peut voir les plus beaux paysages, faible âme qui montait sur le départ d'horizon. Le voyage est un leurre, on cesse jour à jour d'être soi pour changer selon le rythme et l'heure. Ne vas-tu donc pleurer que si la source pleure, et ne penser à Dieu que si teinte une tour? Sois toi-même en restant dans ta maison fermée, au lieu de devenir un autre à chaque adieu. Bonheur subtil d'orner en soi sa destinée, d'un voyage qu'on rêve et qui n'a pas eu lieu.